Signali valik oli kohta . kiirrünnak vastu . Krõmsiga tuleb otse välja , tuleb sealt . Valtusele , Valtus istab . Värnu vahel kogu selle ala täidaks ära . ei , mitte seda , ma tulen enamiku arvu poole . Viljandis on vist 20 ja . Jälle voltus peale ja pane. Keskustab kõrge vaid, ma jätkab lepingut arv. Reka. Mängus. Ja 31-33. Siin on kaks kartus. Poolt valatud. Vallatud. Kurvas korvi all, mööd aga ise lauast ja veel kord. Põlliku kolme. Polkis ja paneb palli teele. Kiirelt tööd tuleb Valtusele ja pannakse pealt see valdi. Eimis on nüüd juba 18.